Dwi jyst yn gweld yn ffordd dda hyrwyddo'ch busnes chi a'n hefyd roi y gwasanaeth mae pobl eisiau. Mae pobl yn hoffi fe, gwedd y gwir, a maen nhw'n licio glywed y Gymraeg yn cael ei siarad yn y bar ac yn y bwyty ac yn y blaen. Maen nhw'n cael profiad byw o wneud y gwaith rydyn ni'n edrych amdano mewn sefyllfa lle maen nhw'n dysgu lot, nid jyst yn y swydd yn unig, ond lot am y byd gwaith hefyd. Ond i rywun sydd yn gwneud prentisiaeth, bydd hwnna'n werthfawr achos maen nhw'n cael y profiad gwaith wrth wneud y swydd. A wedi mae cael prentisiaid Cymraeg yn gret achos i ni'n gallu'r trwy yr hyfforddiant maen nhw'n cael gyda'r tiwtoriaid a hefyd beth i ni'n gwneud yn y busnes hefyd, mae ni'n lle mentora nhw yn y ffordd i ni eisiau er mwyn datblygu o fewn y busnes. Wel, o'n ni'n gwybod, mae gwybod lot o pobl lleol, le mae Cymraeg yn nhw, a mae'n offer yn ysbrydniddau, a maen nhw'n eisiau ni ddod mas a pobl Cymraeg i siarad. Mae da ni'n ganran uchel iawn iawn o bobl sy'n dod yma, a pam ni'n cael eich feedback o pam nhw wedi aros, maen nhw gyd mor falch bod ni yn gwmni edwyieithog, pawb yn siarad Cymraeg, a bod nhw'n gallu, os maen nhw'n Gymru Cymraeg, bod nhw'n cael eu maen nhw'n cael y gwasanaeth yn yr iaith Gymraeg, neu hyd yn oed pobl y bant, maen nhw'n jyst yn hoffi clywed y Gymraeg yn naturiol. A dwi'n credu bod yn hanfodol i fusnesau sy'n datblygu a cael sgiliau da iawn o fewn y gweithle i gael prentisiaid, achos mae fe yn rhoi strwythyr iddyn nhw i ddatblygu o fewn y busnes. Ewch i wefan y Coleg Cymraeg. A dilynwch ni ar ein cyfryngau cymdeithasol. Ewch i colegcymraeg.ac.uk a dilynwch ni ar-lein.